Kate, zasad pa. Pitu bilaw kita mo. Lon bihal hatavet titu thang ka zaba. Hichi ya ju thukho la hong kahi. Hichu ba? Kay man nung kaza. Nang be into chain head yam kiti. Hepu, kapungul ko men sol he. Kau hitibil ba na mumule nanaw pa ka mau na hinay na ngay pitan so pinay lobangin noy sitain kakusunghi mi counter wood farm ay so pitawe chen lang na pu ko ma chun kanaw naka namau na chu keima kyau hilo yupa ai san pa in zong azatai kati petan chin Wahi tiding daylo zain. Kau jampi dingin keima kana chain. Ay manun songkulay kumuwi. Nang na chekinin chutabang man na bolkin uwi. Oktana kyaun na kahingon kiding ahi atin tun iko wudva masoday. Tildang bolang ay boy. May kuwan huding ahi! kau izo ding hinam Kanaw. Izo ding siya ay bolding hilawi. Igam sungamin yung suboy ta. May ilut ko ding su ay nikin ay. Tuni ilut do alaw zang le. Ni ko kat le. Itu chaten ay nilut do din ay. Jen. Ting ko le magsa. Ang tolta. Date 17/10/1970 na lon pidan to kito lova hina la phanun muntina kukite chu alungdam tapovin agama hausa upa ki khomun agam sungu hu bit na tingin British na to chu ahindo dalban tabe lumlam gama pat pu khutin thang jampi pa amana hinlam taji Tapa! Kuki tapa! Agam sumakoy masoin pangbong eh! Ahano na hunguhan! aban kinin pu tintong laizang pan ahinlam kai kini Atisan ba ka kumasya? Kakadihi! hanglam gamapat pu longzachin amana hinlam kaizin Tang solama kon pu ngulkhup lon pipan hinlam kain dunia pen mi kan ki pot kam su chu lu thelo ding hi pu enjukhumin agama golango ain khom pantai amoho tasa sunga ksheme boy amoho zang thi thei mai chang khat kal mi khat solama kon pu pache cha sa pan ahinlam kai kinin sa solama kon pu change pau ai san pan ahinlam kai sin ai Kelvin, duapat, igam sungu ba? Mikang dielud, palay the boy!
ki son pium ta sapa ku ki ta pagal hang ho Sivin nung zon hiun nanam nu mai ke hon zong hang san ta pan kala di wahi lung kham hiun in sung khusung le ne le cha aban zo se nu mai hon kan vet sui di wahi Sivin han nu lang hangun Dunia, nibila binoya, sabi turuna, suilawa, lungchon macon kabole, isi sa salung kane bangin.